wonɗo suivre assistance humanitaire d'urgence kala ko wonti ɗo. Assalamu alaikum. No hawti? Ay, pay, pay. No hawti buy? Koy, konto yo ton? To on to? Na? Sigi ton. Pay, pay. Ko famille mon ngo woni? Ko ton iwɗon arɗon hannde o? O, waye. Ko ɗo mi iwata. Ɗam. Ɓe mawɓe feƴƴinnanɓe sigi ton ɗo. Wiyeteeɓe Kanjalo. Ko ka an ɓen maɓɓe wonnooɓe ɗo. Ɓe woni sigi. Ko ɗum addi on ɗo? Ko tan non mi iwata. Ko ɗum on addi on ɗo? Ɗo. Min ko Gomba mi woni. Na? Gomba mi woni, Gomba mi. Neene, ko ɗum itti on to addi on han ɗo ni? Eyo. Ɗum hoosay woni. On. Ah. Ɗum non ko ɗo hoɗɗon ka? O, waye. Kon ko hoɗɗon? Ko ley ga. Ko ley hon? Sigi ton. Ko sigi ton ko ga, ka ko ga? Ye, ɗo. Ko ko laaɓude. Oh mon Dieu, ça va être compliqué, hein. Je sais pas réellement. Oh mon Dieu. Ɗo hoorde ni neene? Allah ɓandu ɗum. Ɗo hoorde ka? Allah jaɓi. Haray ko maafeteeɓe Hajjatu Dalaba, wontirɓe Amérique woni ko addani men on sunna kadi ɗo. Haray ɓay non men hiyo hiɗo wottude ɗo lekkoy. Yo men addu o sunna kadi ɗo men jonna on nani. Haray ko maaro sukkari on masale ɗo. Haray ko sunna kadi. Awa. Jooni non, kono ɗum ɗo yarata. Ça va? Eɗen ka mangooje. Ndaari sa yeɗo voisin mi landone si ɓe anndi ɓe. Ɓee ɗo? Ɓee ɗo? Kawtal ɓe sino ɗo. Ɓe anndi. On ɓe anndi ko kawtal. Regardez si vous allez voir, regardez si vous allez voir des voisins ici. Kilo Sénégal on. Sénégal. Jam. Jam tun. Mesdames, messieurs, comme vous le constatez, je sais pas réellement si cette maman connaît d'où elle vient. Mais néanmoins, on va essayer de voir comment retrouver sa famille. C'est très important. Donc, assistance humanitaire d'urgence. Ce matin, nous sommes en partance pour Kindia. Donc là, nous retrouvons une maman dans les rues. C'est pas une chose qui est facile parce que même les explications ne collent pas bien. Mais nous disons grand merci de l'attention, de la confiance, surtout de la fidélité. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nala. Na? On to ɓe hoɗi? Kono non addi ɓe ɗo? Anda, ɗum ɗo yeeso ga, o suudu natti ɗum. Ɓe sella woni? Na? O selli de. O sigi tan mi woni e iwde ta, sima an to. Ɓe ko ɗo ta, ɓe ta, to, ko ɗo o Thailand, ɓe Thailand jooɗi. Mbiɗa ŋaɓɓi ɗum e sabunde. Ko ɓiɗɗo mon ni? O, ko min heɓi o. Ko biro am ni. Ko tan no tan miñiraaɓe am woni tan. Ah, Allah moƴƴini. Haray jooni biro, ina jooni ko sunna kati maɓɓe on ni. Ah. Minen ko mojobere men jogiti wiyeteende assistance humanitaire waltagol miskiina ɓe julɓe Allah ɓen fof. Haray ko partenaire ɓe amen wonɓe Amérique, makete ɓe Hajja Kadiatou Dalaba. Woni ko addani men o sunna kati ɗo. Min hewti kala haa to jinɗi en. Ay non min hiɗo biro mi hoccude ɗe leɗɗe ɗo. Haray jooni ko sunna kati maɓɓe on. Nani biro? hewti noon e jam maɓɓe. Ko ɓurani. Ko yeeso ɗaa woni kaani. Ɓen so a hewti ko Sinuwaa ɓen woni ɗon. Ko Sinuwaa ɓen, ba Sinuwaa ɓen ɗaa, fengo dow. Awa. Ko ɗon woni kaani. Awa, biro. Ɗum la dawno golle yeeso ga. Ay, sina wona ni, min ko ni mi wonno rewrude mi wota. Ay, wiyataano ɓe. Ko biro an. Ko yeeso ɗaa woni kaani. Awa, jooni ko Sonakati maɓɓe on ni. Awa, awa. Haray biro en. Naam. Sonakati mooɗon on ni, nani? On jaaraama. Aray, on jaaraama. Mi weltike. Albarka. Nani fiki on. Awa. Nani. Awa. On jaaraama, ko nani? Tawi Allahu on newnini maayaali. Min kadi si on ari tawi ka fewndo ɓa. Kono ɓa. Ko fewndo Sinuwaa alaa min. Sinuwaa ɓa. Ay Sinuwaa on ley ga men. Ko tero tero men woni ni, wano ni hakkunde amen ni. Nani? Hara Sonakati mooɗon on nani? Là-bas, merci beaucoup. Prenez bien soin de vous. Vous avez vu combien de fois c'est gentil d'être aussi gentil ce matin. Une maman qui était vraiment de passage, qui était sous l'ombre, fatiguée, qui ramassait les fagots de bois. Vous savez, c'est le mois de Ramadan. Enfin, nous retrouvons cette maman ici. Heureusement qu'elle a des enfants, hein, donc c'est donc très bien. Ayo, mi wettike biro seeɗa ka suudu terrain jimmi ko kanan, ena? Yahay jooni. Jooni yaha. Mesdames, Messieurs, merci à tout le monde de la confiance, de la Jaaraama, albarka buy nan. Anndi ɓe inni wo keynguujo si hotti ɓe, ko so fotti e goɗɗo, o yo ƴakku ɗee ɗo haɗa ko ne. Hara o ɗon hotti ɗee ɗo. Ɗum ɗon ɗo. Anndi ɓee ɗoo, e baaben am feƴƴiniino neeɓi, ɓen amen feƴƴiniino neeɓi, kono ronnu waɗoyi ɓe, ko yeeso ɗaa ɓe woni. Donc, ronnooɓe ɓee ɗoo ɓen. Kono ini tun non ɓe no selli, est-ce que ɓe nawna? Ɓe nawna hay fus walaa ɗum. Hay fus. Ah, so faala hino ɗaa. Way ɓe ni leɗɗe ɗen ko ɓe ƴakkude. Hein? Way ɓe ni leɗɗe ɗen ko ɓe ƴakkude ɗe. Mi inni. Anndi woɓɓe, ɗon fotti e ɓeynguujo. Menen e fulɓe ɓen. Menen fulɓe ɓen. Si men fotti, si men fotti e woɓɓe, hara ɓe inni ɓe fotti men. Men hinnaama ƴakke ɗee ɗoo fof. Hara o heɓi. Ay non nde ɗa ƴakka ngal ɗoo lanna. Hara a heɓi ɗimmo ma. C'est pas grave. Mesdames, Messieurs, prenez bien soin de vous. On nani ka, on nani ka. Mi faami, mi nani pulaar, albarka nan. Awa, on jaaraama nan.